皆さんこんにちは。ポッドキャスト裏技英語、今週も始めていきたいと思います。石井てるみです。よろしくお願いします。そして、私のco-host はこの方です。 Hello everyone, my name is BJ Fox and welcome to another episode of 裏技英語。So, Terumi, Yep. this is another episode on how to pitch ideas. Pitch ideas. アイディアを売り込む。アイディアを売り込むための裏技ですね。 Did you say 裏込む there? You're so 裏wazzed up. You said 裏。そう、今言ったよね。アイディア売り込む。売るため、売り込む。いや、no. Could that be a phrase that we use? Like when you use an 裏waza to pitch an idea, Yeah. are you 裏込んでます？売ら込むね。Yeah. 裏込むか。なんか裏技がかかってるのがちょっと分かりづらいかもな。裏技、アイディアを売り込む、裏込む。ちょっともうちょっといいのを考えましょう。Okay, well, we've introduced a number of 裏込む裏wazas before, such as, come on, let's roll the dice. Come on, let's roll the dice. もうとりあえずやってみよう。やってから考えよう。Yeah. はい。That was episode 62. Wow, long time ago. Or another 裏込む裏waza. I'm going to keep 裏込むing this. 気に入ったみたいですね、BJ さんは。はい。Do you remember this one? Come on, it could be a game changer. It could be a game changer. And in both of these examples, I would say you're doing a positive appeal. Come on, let's have an adventure. Come on, this could be amazing, is what you're saying. はい。Let's roll the dice も it could be a game changer も結構ポジティブでしたよね。 Yeah. もうとりあえずやってみようよ。 Yeah, ね you're appealing to their idea of hope. なんかいいことがあるかもしれないじゃん。やってみなきゃわかんないじゃんっていう結構なんかポジティブな側面を押し出してやってみようよというふうに人をインカレッジするようなそんなフレーズですよね。Now, today's urawaza is the opposite. It's going to appeal to the negative side. お、今日ご紹介する裏技は何か売り込むにしてもちょっとネガティブな側面に着目する。珍しいですね。Yeah, because what you're doing is you're going to be telling the other person, the other party, what the worst case scenario is. Worst case scenario. Worst case scenario. So, はい。worst case scenario, tell me. ワーストケースシナリオ。Do you understand what this means? Worst case. ワーストケース。ワーストは最悪でケースは場合だから最悪の場合。最悪の場合のシナリオ。Yeah. 最悪の場合ってやつですね。Yeah, it's kind of like doubling up the idea of scenario. It's like the worst case scenario. Worst scenario. ケースとシナリオはまあ似たような言 Yeah, 葉なので。essentially mean the same thing, I would say. はははワーストケース。最悪の場合のシナリオ。まあ最悪の場合ということですね。And what you're doing Yeah. is, you're asking them, what is the worst thing that could happen? If we did this, what is the worst thing that could happen? はい、worst case scenario で、これは疑問文で相手に投げかけるわけですね。最悪の場合何が起きうるでしょうか。 Yeah. はい、これをやってみて、実際最悪な展開が待っているとしたら何があるでしょうかと、そういうふうに問いかけるわけですね。 If we executed this marketing strategy, what is the worst thing that could happen? このマーケティング戦略を実行してみた場合、最悪の場合何が待ってますかね。 And I love this phrase for two reasons. ほう、You love this. Yeah, essentially it's a double urawaza. 二重裏技。二重跳びみたい。二重裏技。ダブル裏技。A double-edged urawaza. ダブルエッジド裏技。すごいですね。ダブルエッジ。二重裏技。モロハではないか。二枚刃ってことですね。So let's look at both usages. So the first urawaza aspect of this phrase is it's a phrase you can say to yourself. はい。まず一つ目としては、これは自分に問いかけることができます。Worst case scenario. You're asking yourself, what is the worst thing that could happen? はい。worst case scenario で始めて、最悪の場合どういったことが起きるでしょうと。最悪どうなるかなと自分に問いかけることができますね。Yeah, so next time you're feeling nervous, you're not very confident, just ask yourself,
what is the worst thing that could happen? What is the worst case scenario? If I ask that girl or guy out on a date or bringing it to the office, ask my boss for a transfer to the New York office, what is the worst thing that could happen? なんでこのオフィスの例が逆に来たの？ I don't know. I think I've hung out with you too. でも分かりやすい例ですよね。いろいろな状況ですよ。お仕事とかプライベートでも自信がなかったりナーバスになったりしますよね。例えば気になる男性を気になる女性をデートに誘うね、断られたらどうしようってすごいナーバスになりますよね。はたまた職場で、例えばちょっとニューヨークに転勤したい、でもこんなことを上司に言っていいのかな、どうしよう、自信がない、そんな時に自分に問うてみましょう。最悪の場合どうなる？ Yeah. And often this comes in a set phrase now. You can say, worst case scenario, they say no. Worst case scenario, they say no. Worst case scenario, they say no. Yeah. どういうことこれ？ Well, like you ask someone out, would you like to go for coffee? Worst case scenario, they say no. そういうこと？ Yeah. じゃあ気になる男性を私が誘おうとする。でもめちゃくちゃ緊張する。でも最悪の場合彼がノーって断るだけじゃん。Yeah. Yeah. Worst case scenario. He just says no. Yeah. Yeah. And we've talked about this before, actually, quite a lot. Applying for jobs. Applying for jobs when you don't tick all the boxes. Worst case scenario, they don't respond. 前にも話しましたけれども、何か仕事に応募するとき、募集要項全部満たしてないかもしれない。それでも応募してもいいかなってナーバスになったりしますけれども、でも最悪の場合返事が来ないだけじゃん。Yeah. There's nothing to lose. Nothing to lose. That's another great way of saying that. There is nothing to lose. There's no damage to you. So the first aspect of this urawaza is ask yourself, what is the worst case scenario? Get some confidence and give it a go. My best friend Yeah. はよくね、路上で自分のタイプの男性がいるとガンガン話しかけるタイプの女の子で、Oh, yeah. なんか日本人の女の子の中では多分珍しいと思うのね、そうやってナンパするのって、Yeah. ナンパってなんていう英語で？ Chatting up. Chatting up? Yeah. BJ did chatting up on the street とか言うの？ BJ was chatting girls up on the street. Did you say that? What would you You say? would be hitting on. Hitting on. Yeah, hitting on. Yeah. Hitting on. BJ was hitting on girls. Hitting on girls in Shibuya. Can we take BJ out? It's not true. He's handing out flyers for the bar. That's different. He's trying to get people. Okay, so my best friend was hitting on guys Yeah. who she thought was cool. Yeah. And I was so, like, なんて言うんだ。すごいなと思って。I thought I couldn't do that. Yeah. Because it takes so much courage. But according to her, like she always said, like, there's nothing to lose. Nothing to lose. Worst case scenario, they ignore you. Yeah, just zero. Yeah. It's just zero or plus something. Yeah. The good scenario, then the guy answers you and something may start. Yeah. Right? So ね、彼女はだからいつも失うものは何もないじゃん。ゼロか、もしくは関係が始まるからプラスかのどっちかしかないよ。There's no minus to it. って言って。So そうやって often, 動いてた。so often, the worst case scenario Yep. is not bad. 確かに。It's neutral. 最悪の場合っていうのは、ほとんどのケースでは実は何も悪いことはないんだよね。ちょっとだからナンパしたのに断られてしょぼんみたいなことにすごい傷つくっていうことであればマイナスなのかもしれないけど、いやでもそんなことないよね。なんか he just says no っていう、そういうふうに考えられたらなんだ there's nothing to lose って思いますよね。So let's all remember this phrase. Worst case scenario, they just say no. If you like Japanese stand-up comedy, come and see your favourite Marmite comedian, BJ Fox and his friends at our 日本語 stand-up comedy 忘年会12月20日 What's 20日 20日水曜日9時からスタート9時からスター9時スターA big star Marmite BJ Fox 日本語のスタートアップコメディーショー、忘年会ということはなんか特別なWe'll be doing our jokes from all through the year, our best なるほど、one. 今年ナンバーワンのジョーク勢ぞろいということで、はい、
皆さん BJ が、英語でもコメディやるけど日本語でもやってますのでね、はい、そちらをぜひご覧になってください。12月20日水曜日です。Now, tell me, the second aspect はい of this urawaza, はいはい、もう一つのアスペクトは何でしょう。 which is more of an urawaza usage actually, is, not only is the worst case scenario often not bad, Yep. you can use it to your advantage. はい、ワーストケースシナリオ、最悪のケースっていうのは大抵はそんなに悪いことではないですし、ワーストケースシナリオっていうこのフレーズを自分に有利なように使うことができる。Yeah, and this is taking it into the office now. Okay. We're talking about pitching ideas. So the reality is, often when you pitch a new idea, tell me, Yep. people say no. そうですね、新しいアイディアっていうのを会社なんかで言うと、大抵反対意見がいっぱい返ってきますよね。But often it's not because of the idea itself. It's just that people don't like change. People don't like new things. はい。で、それというのは、そのアイディアそのものに反対しているのではなくて、そもそも何かが変わることであったり、新しいことに対しては反対勢力、必ず反対意見がつきまとうっていう、そういう習性のためなんですよね。Yeah, and like there's two types. Often it's the thinking is we haven't done this before, so we don't know what will happen. はい、これ今までね、前例がないってね、よく日本で言いますけど、We don't have any previous examples. Yeah. はい、前例がないからやってみてどうなるかわかりません。And one step further from that is we haven't done this before, and I don't want to take any responsibility if it goes wrong. はい、今までやったことありません。前例がないですし、何かがうまくいかなかった時に責任を持ちたくありません。はい、なんか日本企業ではよく聞かれそうなセリフですね。So previously, our suggestion was to appeal to that person's, the gatekeeper, let's say, that person's sense of adventure, sense of ambition. Come on, let's roll the dice. はい、以前にこのアイディアぜひやってみましょうっていう時に使えるフレーズとして紹介したのはね、Let's roll the dice とか Could be a game changer みたいに、このじゃあやってみようかっていうそのアンビションですね、野心とか、じゃあせっかくだから挑戦してみようっていう、そういうポジティブな気持ちをかきたてる、そういったフレーズでしたよね。Yeah. So this time, using worst case scenario, let's flip that. はい、このワーストケースシナリオというフレーズを使って今度はちょっと逆に言ってみましょう。So instead of appealing to that person's sense of ambition, let's target their insecurity. 今度はアンビションの代わりに不安な気持ちを利用するというか、はい、不安な気持ちを利用してでもやる気になってもらいましょう。Sorry, maybe I said take advantage of their, like, let's soothe their 不安。Let's soothe their insecurity. はい。今度はその不安な気持ちを利用してというよりは、不安な気持ちを和らげましょうと。Yeah. そうですね。リスクが一番怖いですからね。Yeah. はい。特に会社なんかで守るべきものがいっぱいある人にとっては、こういうことが起きたらどうしようって会社にとってのリスクだ、自分のねポジションにとってもリスクだ、そういうのが一番怖いですからね。そういった不安を和らげる方向にシフトしましょう。So what would have been before, come on, let's roll the dice. Let's show the client it could be a game changer. Very positive becomes worst case scenario. The client doesn't like the plan and we can present another plan. おお、なんかあれですね。いろいろなリスクを怖がってる人に対しては、今 BJ が言ったその不安を和らげる方のフレーズ、もしかしたらすごい刺さりそうですね。Yeah. ねえ、クライアントに見せてみましょうって言って、最悪の場合クライアントがそのプラン気に入らなくて、その場合はじゃあ私たちが別のプランを見せる、それだけですね。Really simple, really basic terms. So what you're doing there is you use the phrase worst case scenario and then list the worst case scenario in very simple, non-scary terms. はい、実際にこのフレーズをどのように使うかと言いますと、 Worst case scenario から始めて、でその後に実際に最悪のシナリオを、シンプルな言葉で、怖がらせるような言葉ではなく、シンプルな、こういう事実が待ってるだけですよっていうのをリストアップしましょう。 So tell me, はい。 try stand-up comedy in English. Worst case scenario, no one laughs. No, this is what I always think when I get up on the stage. Yeah, worst case scenario. Yeah. 受けないだけじゃんって、Yeah. ね、すごいナーバスになったりしますけれども、
あれなんで私こんな緊張してるんだとか怖いと思ってるんだって。いや最悪でも誰も笑わないだけじゃん。And that's it. That's it. Or producer Ruben, invest in Tokyo Comedy Bar. Worst case scenario, we have an interesting adventure. Yeah. Actually, and there's another level to this though, Tenemi. はい。 Is that, you can use the phrasing to your advantage. So you don't just pitch the worst case scenario, you give it some positive spin. はい。この worst case scenario の後は本当に最悪のことを言うよりは、ちょっとポジティブスピンを加えてね、今みたいにね東京コメディバーに出資したら最悪の場合ね、最悪の場合でもめっちゃ楽しいアドベンチャーができるじゃんっていうように。That's quite a positive spin. Yeah, or like for your stand-up comedy example, maybe no one laughs is a bit negative. I could say, come on, Tenemi, try stand-up comedy. Worst case scenario, no one laughs, but you have a new experience. No one laughs, but you become more confident speaking in public. No one laughs, but you spend a little bit of time practicing English. So you add a positive but at the end. はい。No one laughs 誰も笑わないかもしれないけども経験になるでしょうとか、自信になるじゃないとか英語の勉強にもなるじゃないというように最悪でもこれだけいいこともあるよっていう、then why not という、Exactly. そんな気持ちにさせるような worst case scenario を並べるといいですね。Yeah. So let's go back to the client example. If we pitch this idea to the client, worst case scenario, they say no, but they understand how ambitious we are. はい。このアイディアをクライアントに売り込んでみましょうと。最悪の場合でも彼らはノーと。最悪の場合彼らはノーと言うけれども、でもこちら側にすごいやる気があってアンビシャスであるっていうことは伝わるでしょうと。いいことじゃあ別にノーと言われても全然いいじゃんって、いいこともあるじゃんっていう風になりますよね。Let's look at a different scenario. We're pitching a marketing idea, and the head office controls the budget. So we say, let's do this marketing plan. Worst case scenario, it doesn't work, but we make some learnings about the market. はい、マーケティングのアイディアであればそれをヘッドクォーターに提案してみますと。で、最悪の場合ノーって言われても学びはありますよねとなりますね。And you can combine these. So let's say in the same group, you've got positive people and negative people. You could say, come on, let's roll the dice. This could be a game changer. Worst case scenario, we make some learnings. Wow. Wow, that's a lot of裏技です。Lots of 裏技ですね。はい、裏込んだ。裏込んだね。裏込んでますよ。裏技で売り込んで裏込んでます。はい。Come on, let's roll the dice.It could be a game changer, worst case scenario, maybe make some learnings. すごい。4つとも裏技だった。Yeah, there's 4, yeah. Make some learnings もね、裏技ですしね。ポジティブスピンですもんね。Yeah. Wow. Is that a 四字熟裏技英語？四字熟、四字裏技英語でしたね。四字熟裏技英語ね。I want a t-shirt. That should be our next t-shirt, okay?Next teacher. Our next t-shirt. A t-shirt ね。はいはい。Come on, let's roll the dice. It could be a game changer. Worst case scenario, we make some learnings. And often, especially if the budget isn't that high, so it's not that much money to lose, often the worst case scenario is just learning that this method of marketing doesn't work. And that isn't a worst case scenario. That is a positive learning. Yeah. ね、そんなにすごいお金がかかっているプロジェクトとかではなければ、何かやってみてうまくいかなかったら一つうまくいかない方法が分かったっていうそれは有益なデータですよね。エジソンも言ってるじゃないですか。Was it Edison? Oh, what did Edison say? So I found out like hundreds of ways that didn't work out. That's how I was successful. Huh. ね。Yeah. そうだからうまくいかない方法を見つけたっていう progress. So it's not a failure. I have not failed.I've just found 10,000 ways that won't work. I've not failed. I've just found 10,000 ways that won't work. That's a great way of thinking. I didn't know that phrase, but I like it. そうだから自分はフェイル実験を失敗したんじゃなくてうまくいかない方法をいくつも発見しただけですよと。ということは that leads to your success eventually. So all the process is also a success. Yeah. So BJ. Yeah.
as my my best friend was hitting on guys on the street. As she said, Wait. I haven't found love. I've just found 10,000 men who don't love me. Oh yeah. そうね。たまたまこの人じゃなかったって。So her premise was she will definitely going to see someone. Okay. Meets a guy. Yeah. Yeah, she kept saying that, okay, this wasn't the guy. That's it. Yeah. そう。この人じゃなかったっていうのを確認しただけっていうね。So, according to her, worst case scenario, the guy says no. Yeah. And the best case scenario, Yeah. she will be dating the guy. Well, the best case scenario would be she finds true love. Oh, yeah. Yeah. そうね。ベストケースシナリオっていうのも言うの？ Yes. 言うのね。I would say not as often. Yep. And actually, what I would say is, I think worst case scenario, you would say by itself. Often with best case scenario, you'd use it in a pair. Worst case scenario は worst case scenario 最悪の場合っていうその一つの文章でいいけれども、best case scenario は worst case scenario とコンビで対になって使うことがあるわけですね。Worst case scenario, he says no. Best case scenario, I find true love. おー、わかりやすい。Best case scenario, I will find true love. Worst case scenario, he just says no. Actually, can we tweak it one more time? I think on the second time, you wouldn't say scenario, would you? You would say, I'll bring it back into the office, the Gaishike situation now. Best case scenario, we make $1 million. Worst case, we make some learnings. Scenario はもう繰り返さない。I don't think you need repeat. You don't need it. Absolutely fine to say it. I think in my constant course goal of never ever repeating the same word within the same sentence. ね、英語は繰り返しを嫌うと言いますからね。はい。最高のシナリオだと我々は何百万ドルも稼げるでしょうし、最悪の場合でもlearnings を得ることができますと。And actually, and we discussed this on Kihon no Ki. はい。Essentially, what you're doing here is anchoring. アンカリングしている。So, yeah, so you make 期待値コントロールね。Yeah, you make the best case scenario as appealing as possible. So the best case scenario is $1 million, true love, really attractive. Yeah. And then you make the worst case scenario quite safe. Yeah. そうですね。ベストケースシナリオの時にはもう何百万ドルも生み出せるかもしれないとか、true love、あの人が運命の人かもしれないよっていうかなりアトラクティブにアンカリングしといて、でワーストケース最悪の場合は何も失うものないですよ、うまくいかなかったっていうラーニング、うまくいかない方法が分かったっていうラーニングを得ることができますですとか、ただその人に断られるだけじゃんって、何も失うものないじゃんっていうふうに、かなり安全な、はい、ケースを想定しましょうと。And I think if you do this effectively, then why wouldn't the other person, look at this situation and think, well, actually, there is a lot of positive, not much negative possibility. So why don't we just roll the dice? はい、こうやって言われるとね、最悪の場合でも全然最悪じゃないですよねって、いいことしかないですよね。だったら Why don't we just roll the dice? Why not? という気持ちに持っていけますね。Yeah, because obviously it's not even the worst case scenario. Like for your friend, the worst case scenario could be something like, yeah, they go out on a date, turns out it's her secret brother from a different parent, and then discovers that her father had an affair and a secret family. Yep. It could be terrible. はい、本当のワーストケースはね、もしかしたらもっといろいろなパターンがあるかもしれませんけれどもね。はい。最悪ね、滑るだけだなとか、最悪断られてその瞬間終わって明日には忘れてるだろうなっていうふうに思えたらいいですよね。Yeah. はい。I noticed you didn't translate that crazy example. 腹違いの兄弟だったみたいなね展開は。But there's no limit to it, right? There's no limit, yeah. そう。もしかしたらね、そんなこともあるかもわかんないですけどね。はい。Best case scenario, she's your soulmate. Yeah. Worst case scenario, your wife finds out and divorces you. Yeah. Yeah. Best case scenario, she's your soulmate. Worst case scenario, she's your wife's colleague. Okay, we're being silly now.
So, Tenemi, come on, Tenemi, let's do a podcast together. Worst case scenario, we spend a few recording sessions having fun and learn more about podcasts. BJ が最初に私をポッドキャストに誘ってくれた時、まさにこういうアプローチでしたね。Yeah. 裏技られました私は。裏込まれた。裏込まれました。Yeah, 裏込まれました。Worst case scenario。まあ実際はね、ワーストケースシナリオは言ってなかったとは思いますけど、まあやってみてね、何も失うものはないし、ね、we gonna have fun. Exactly. っていうね、let's see how it goes って感じでしたもんね。Yeah, and fundamentally, this worst case scenario, urawaza, is just a great way to lessen the other party's resistance by easing their fear. はい、worst case scenario なんかあまり乗り気でない人の不安を和らげるためのフレーズということで。ね、なんかちょっとあまり乗り気じゃなかったり、反対意見を言ってくる人に対してはいや最悪の場合これぐらいなものですよねとか、最悪の場合でもこんないいこともあるじゃないですか、っていう風に提案してみて、相手がまあそれならじゃあいっかって思うように持っていきましょう。So for anyone thinking I should go to Tokyo Comedy Bar and watch Urawaza Eigo live, worst case scenario, you meet BJ, Teremi and Ruben, learn some English and have some fun.最高じゃないですか。Yeah. ね、ワーストで最高ってどれだけねいいでしょう。Why not ということですよね。はい。ぜひ東京コメディバーに裏技英語ライブ遊びに来てください。And the next one will be in January next year. Thank you very much for listening. We'll see you all soon. My name is BJ Fox. Bye. 裏技英語ライブ、次回はまた年明け1月に開催しますので、ぜひ遊びに来ていただけたら嬉しいです。それでは今週も聞いてくださった皆さんどうもありがとうございました。See you next week. Bye bye. Bye. 裏技英語 Business English is so hard